Saya dapat satu pasien dari ayam Bangkok ekor lidi warna semprang. Ini sudah usia kurang lebih 9 sampai 10 bulan. Ayam ini saya beli dari peternak karena ada beberapa keluhan. Yang pertama, mukanya ini seperti kena jamuran. Dia itu ada putih-putihnya kayak gitu. Yang kedua, ayamnya ngorok. Terus yang ketiga, ini posisi baru ganti bulu. Bulu sayap lagi brodol, sama bulu ekornya ini baru pada trubus karena habis dicabutin. Sebenarnya kualitas ayam ini itu sangat oke, posturnya tinggi, tegap, ekornya delosor. Sayang salah perawatan saja. Saya akan rawat dan treatment ayam ini biar kembali oke, dan nantinya pasti saya akan update perkembangannya selanjutnya. Semoga ayam ini bisa terkondisikan di kandang MZ Farm ya. Untuk teman-teman yang mempunyai kendala ayam seperti ini, bisa juga berbagi konsultasi dengan saya ya. Insya Allah nanti ayamnya bisa kembali pulih.